Hmaisa bik ah Cathiang kan van rel duhmi Marka Thawngṭha dal li caang 11nak Marka Thawngṭha dal li caang 11nak Jesuh nih cun a leh hna i Pathian pennak biathli cu nannih cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw lenglei i a ummi hna cu bianabia lawnglawng in cawnpiak an si. Ka van nolh ta lai. Jesuh nih cun a leh hna i Pathian pennak biathli cu nannih cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw lenglei i a um lenglei i a ummi hna cu bianabia lawnglawng in cawnpiak an si. A bawmtu ah Matthai Thawngṭha dal 18 caang thumnak te kha kan van rel rih lai. Matthai Thawngṭha dal 18 caang thumnak. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Vancung pennak chung i a ngan bikmi cu mi toi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Tuchun tuzan lei caan ah caan tawite in i hrawmṭi hna usih tiah a tlangpi in kan relmi chungin ka van i tar duhmi cu vancung pennak nun ngeitu a phurtu kan si timi te hi a si lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka chim cang bantuk tein Pathian a dawtnak, a ṭhatnak ruangah kan ram buainak le harnak kong he pehtlai in CBC USA program in MC Pastor pawl retreat kal ding in Denmark kal ding timhlamhnak rak neihmi chungah caan tampi kal ding siseh kal lo ding siseh tiin ceih le khan a tam na tein a donghnak ahcun kal si ko seh tiin khiahmi a si tikah Pathian pi nanmah Khrihfabu hna nan ka dawtnak thawngin kei zong Denmark le Rome minister retreat ah ka va kal kho ve. Khatlei kam in kan pastor pa kha Makha retreat pa he pehtlai in siseh a Khrihfabu ṭhing a simi Norway Chin Mission Chat nih cawnpiaknak neih ding khan an van sawm i khatlei kam cun Uzi he khan kan i ngaih ngai. Bawipa nih an kan kalpi la le a herhnak tein kan zulh dawi la le kan hei ti le a zei kalpi ne mam cu a tlau ah kan tlau tak le a duh le va si seh vai chei seh kan ti le khakhan ruah lo pi in ani a visa kong he pehtlai in a kal khawh lo tikah a sawmtu Khrihfabu zong an tha chia kanmah lila zong cu kan tha chia sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i cuka program te zong ah cun kan va kal i Denmark ah hin Copenhagen an timi an khualipi ah hin zan hnih le nikhat hi pastor retreat cawnpiaknak training tete zong kan tuah kho. A tawinak in ka van kal lai i cu khawh cun Rome ah khan kan lan. Rome i Rome kha zan suimilam 10 hrawng ah kan phan i 11 hrawng hotel kan van i timhlamh tikah khin cun Rome an hotel cu khuaruahhar ngai khi a si ve. Tlawmpal te an hotel chung i van chim ta ka duhmi cu annih cu security khi a rak ṭhat tuk tikah fir a tam dami an tam an ti i kan hotel ah cun thil bahnak a tang ah khin chim ning zak khin a um na tein thil bahnak hotel dang ah cun thil bahnak tete ah khin khi closet an chiahmi tang ah khin thil phun dang tete pawl zong khi a va ummi zong um i kedenh chiahnak hei ti le thil ṭaihnak te pawl khi kanmah US le cun a um. Sihmanhsehlaw an hotel a tang ma cu thil bahnak a tang te cun microwave bantuk te kha a um. A chin kha ai ong peng ziam hi u mi hi kan chin le ai chin kho lo hna hnok tuk kan ti kan cawi la kan ti le kan phawi len kan phawi kho lo zeitin hi o mi ka lak i mi microwave an chia ni hnak hi kan chuak i zapi kan van tong hna i a thaizing ah kan van i chawhnak ah pastor pakhat nih a timi cu tangka nan i kenmi nan sui thilri le zeidang zeidang te pawl kha khaka security check box ah khan security box ah khan nan chia maw an ti le zei bantuk box hme kan ti le micro microwave a lang ngai mi ahcun tu a si le he chat kan phawi a ri tuk ning a cawi cawi khawh si lo fir khawh kha rak si tak lo eh zei si hmanh ah kan nih cu zurup mi kan si lo le kan theih lo zong a poi lo kan ti i ka hei chim duhnak cu kan hmuh bal lomi hmun le hma ram te hna ah Bawipa a ṭhatnak ruang le Pathian dawtnak le zumtu Khrihfabu hna nan kan dawtnak ruang te ah kan hmuh bal lomi hmun le hma te hna khi kan va phan i cuticun Rom khua cu zan hnih kan van riak i a thaizing kha Ṭhawrkai an hlanmi kha a lan kan in tlam a tlin lo tikah hika ah Reverend Dr. Chan Thawng Lian zong nih a chim bantuk tein hika ah zingkunu a si zongah Bawi Chin nu te hika Susan nu te an ṭa ṭuan kuai a simi Sia Thang Hlun nih khan a kan bawmh chan ciammam i a langpar in amah nih a van kan tawlrel i cuticun a thaizing chun hlan hi Rome an khualipi khi an dawng ṭhawng ah khan an kan chawhpi. Cu lawng si rih loin Colosseum an timi building puampi um i cucu kan fale mino hna nih cun tampi nan hmuh lai. Cu building pi cu an saknak hi kum 1800 a reng lomi building puampi um i kha kong he pehtlai cun tam ka chim lai lo. Zeicah ti si ahcun hi lio ah hin Rom pennak hi a rak ṭhawng tuk i Rom Empire pi a lianh lio tuk le a ṭhawn lio tuk a rak si tikah hin cuka ah cun dot thum ma si dot li hme makha kha sorry ngai se cucu Colosseum building pi ah cun minung hi sal le sal an zuatter hna i cun minung le saram chiandeih hei ti cakei hei ti te pawl an rak ṭhuatter hna nak le cun mi mithet misual mi pawl an hriam an nam an thilri in thahnak le nawnnak hmun ah an rak hmanmi Rom uknak Rom pennak an sual i an ṭhawng i ṭhatlonak le mi thah le nawnnak zei ah an rel lonak mi thahnak hmun ah kan ti ko la cu cuka hmunpi zong cu kan va hmu ve i a building cu a puam taktak ke i kan hel ah hin kan thlen zong a chuak dih i kan nih kha ticket um ti lo caah a chung taktak cu kan lut kho lo a leng an kan hel i cuticun a tuanbia te zong kha tlawmpal an kan chimh i Ni zakhat chung mithah lainawnnak puai an tuahnak hmun a si i minung thong 75 an i tlumnak amah Rom siangpahrang pa a sinsin in anmah le an sining an dirhmun tete in ṭhutnak kha an tuah an tuah i mi an i thah ni saram le minung hna i vuaknak nih i ṭhuatnak tiang in cuka hmun Colosseum building pi zong cu ka va hmuh khawh ve nak te zong kha tlawmpal van chim ta ka van duh. Cun mithiang pawl a thihnak hmun te kha kan va hmu ve i RC pawl nih building puapi in an sak i hika kan biakinn te khi a lai ami tluk hrawng hi sala dah ka ti mah hi square hrawng mah nak in ma tlawmpal a bit deuh hnga a hmu cang mi zong nan um lai i cuka cu a lai pe thum pe li hrawng a tang tum te khin hi bantuk step hlei te khin an tuah i cuka cun ṭhutden le cabuai te an hun i cuka cun minung tampi va luh in khupbil tein thlacamnak a si. Cuka hmun ah cun a kam te ah Paul cincik in thir cincik in an rak tuknak, an rak hremnak thir cincik te zong kha thlalang chungah khin an thlai i mithiang Paul tiin Bawipa caah a tem i a tuarmi mithiang pawl a sining a dirhmun te a thihnak a thlan hmun te hna khi ka va hmuh ve tikah khin kei zong khi ka nunnak ah khin tampi khi rian a ṭuan i Bawipa kan na lawm. Nangmah caah a tem a tuar i thahnak le fahnak a tuarmi hna lakin kei cu na caah temmi zeihmanh ka nei lo. Hi mithiang pawl a nunnak nangmah an zumh i nangmah an ṭanhnak thawngin keimah nu zong nih na dawtnak ka theihnak ding caah rak cang ve ko ti khin ka nunnak te khin thazaang kai lak i cuka hmun te zong ah cun khuabil in thla ka va cam ve. Cun Rom i a kalmi nih cun tampi zumtu hna kan caah man nei le sullam a neimi ahcun Vatican City an ti le Macuka hmun Vatican City ahcun kan va lut i cuka hmun cu a puampi i building cu a puampi mi kha a si i cuka hmun ahcun anmah Muslim pawl nih hin kum khat ah voikhat rawl ulhnak thlacam annak an rak tuah an ti i a te sei cu ka va chim lai lo. Kan pastor pa zong nih khan a kong kha a hmanthlak zong siseh, Rom Bible cawnpiaknak tete zong ah khan a kan pia i a kan chimh lengmang mi kha a si i tutan ah kei zong a tak in ka va hmuh ve tikah khin ka thinlung ah khin lawmhnak in ka khat i Peter te hna mittiling in an thlainak le cuka building vialte ah cun zumtu Jesuh a zultu minung pawl an hmanthlak le an zuk vialte kha an suai hna i cuticun an chiah hna i hika zawn ah hin RC pawl nih an timi cu hika zawn ah hin Bawi Jesuh nih Peter kha nawlngeihnak sang bik a peknak a si. Tawh fung a rak peknak a si i Matthai dal 18 caang riatnak i vawlei cungah na khapmi paoh cu vancung zongah khap a si lai i vawlei cungah na onmi thil paoh cu vancung zongah on a si lai tiin Jesuh nih Peter tawh a rak peknak hmunhma te kha a si. Cuka building pi zong cu tawh pungpi khin an suai i cuka hmun te zong cu a kan hruaitu hna nih a kan chimh ning khan cuka hmun te zong cu ka va hmu ve kho ti te zong kha hika hmun ah van chim ta le Khrihfabu hna nan thlacamnak le Bawipa nih khuaruahhar khin ka phut ka tawk loin saduh ka thah ngam lomi hmun le hma te hna ka va phak tikah khin nan cung le Pathian a cungah hin lunglawmh lo awk a ṭha lo. Pathian hi ka thangṭhat tuk ti zong kha van chim ka van duh i cun a tawinak in kan khualtlawnnak kha va si ko sehlaw a thaizing Rome in Norway lei ah kanmah zong tlawn ah kan i thawh i Norway an khualipi Oslo ah hin atu Norway Chin Mission Chat timi kan pastor pa i a Khrihfabu an umnak a Khrihfabu ah khan zarhpini cu kan vai i pum hna. Thlacamnak zongah ka ti Seoul liam mi hi a mak ngai. Khika na chat te khan pei kan khuami dong li dong an um ve hi a mak ngai ti zongah khin ka hei ti. Cuka cun Sia Thang Hlun a si zongah kan khuami hika ah sungmi pa Sui Tha pa Lydia pa an si zongah cun thlualam in kan pa a simi Pu Tuan Hmung Dr. Ṭuan Peng Thang, Ṭuan Peng Thang nupi i a pa kha kan ti ko la cu khabang hna kha an rak um hna i a mak tuk. Pathian thangṭhatnak zong a nuam, a sunglawi tuk i ma cu khawh hnu pinah cun kan i pumh khawh hnu ah anmah nih an kan tlonlen pi ciammam le Oslo khuachung i thil a cangmi pawl le sakai citnak i Olympic an rak i zuamnak snow an i citnak hmunhma te zong khi an kan zohpi i a nuam taktak. An tluang ngai ve. GCBC Khrihfabu nan lo ka ti hna. Tlaihchan ngai hna. Midawt an thiam. Mah cucu Khrihfabu nih i hawikomhnak tete le cuticun tlonlenpinak Pathian thangṭhatnak kan neih khawh hnu ah an kan umkalpi i kan khua pa ka pu fa kan timi Sui Ṭha pa Cung Or hi bia hi tam ngai a chim lem lo. Amah zong nih cun a chimmi cu an hei tampi. Kani saza khen chum kha aw a hei ti le saza khen chum kha kan pastor kha ar si le anih hi a lung a sau. Zei paoh a kan cawnpiak i kan ceihmi paoh vuak kong kan chim zongah vuak kong a chim ve, peih kong a chim zongah peih kong a chim ve le cun hlan ah cun zuding sa-ei hi biakinn ah beer dur te hna kan i luhpi i cu chung zongah lungsau tein a kan cawnpiak i kan a ngaih zong kan ngai, kan tlaihchan ti zongah khan an hei ti i ka hei chim duhnak cu Pathian a ṭhatnak hi kan pastor pa zong Norway a ti lengmang mi kha kei zong a hnu te ah ka va hmuh ve le hi hnu cu a ti paoh ah khan ka ti khawh ve cang ti zong kha va kha ka van chim ta ka van duh i Pathian a ṭhat ning hi khuaruahhar a si. Europe ram cu an thingthei a thlum i an banhla zong an piar le an apple an zeikip zong khi a thlum a thaw i an ti zong hi annih cu zitan bu le timerh ti khi ai dang lo. An ti hi a thaw tuk fawn i zeihmanh khi zitan bu kan va caw la ti hau lo tein a chuakmi timerh in a chuakmi ti lawng te hi kan ding hna i a thaw taktak. Kan i timh ning ahcun Nornoke an ti i Norway i nitlak lonak hmun te ah kal ding in timhlamhnak kan nei i sihmanhsehlaw cuka hmun cu minung an ṭhutdirnak hmun a si lo caah vanlawng ticket le hotel cu Siamah Darzing a si zongah an pa a fale Dr. Iris te nih khan a si khawh tawk in an kan tuaktan piak ko na tein a hmun i va chuah langnak motor kha a um lo tikah cun kan kal kho lo. Sihmanhsehlaw Norway hmun le hma te ahcun kan tlawng hna i amah Norway hi nitlak lonak ngai taktak cu kan pha lo na tein an nitlak a har ning le an khuamuih a tlai ning hi khuamuih caan hi kan hmu ngai setsai lo. Tuzing zongah ka ti Rome lei zongah hin vanlawng delay um ve ko. Rome in Norway kan tlung la kan ti ah khan suimilam 10 kan phan lai kan ti mi ah khan kan vanlawng a delay ngelcel le kan rawl hi a ṭam ve ning hi khuaruahhar khi si. Le zing lei ah khan anmah an airport kha pakhat hrawng pakhat le cheu hrawng ah kan phan i airport le kan fa kan nau le umnak kha suimilam pakhat hrawng ai hlat i inn ka va phan kan va phak i ih hrawng kan van zai kan van rel tikah cun thlalangawng ka zar kha a dum mi an zar la si ko cu lo cun khua kha ceu cang. Ah mi hi khua pei a dei ko hi ka ti i ih caan khi a um ngai lo le cuticun suimilam 11 le cheu 45 hrawng ah hin khua kha a van muih pah ai tim le cuticun ni khua te khi a um kal dan khi ai dang i kan ṭhut kan dir le kan cawl kan cangh tikah khin ni le caan chun le zan ai dangmi chungah kan kal ko na tein Pathian nih a kan dawt i kan lam a tluang. Khrihfabu nih thla nan kan campiaknak thawngin Pathian thawngin kan dam kan ṭhawng ka timi cu ka, ka, ka phone kha lai a ṭhat lo tikah a ngah lo tikah milai tarpi kum sawm nga cung va kal i va phaknak paoh i zaangfahnak tein nan wifi ning ka pe kho maw ti lo khual si a har ning he ti zong khin ka hei ti hna i Pathian nih a kan dawt. Norway hmun kan tlawnnak le kan um kan kalnak ah Norway tlang a sang cemmi an timi Gautatroppen an timi tlang lebang hi cu minung ke in va kai ah khin cun suimilam pathum pali a rau i caan a um lo caah tlanglawng in an kan kalpi i cuka hmun te lebang hi cu tlanglawng in minute 14 15 a cu lungkua chungah cun tlanglawng kha an kan thlen i tlanglawng dang ah kan i ṭhial. Cuticun kan va um kal tlang cung i kan va kai a tawinak in kan va chuah tikah cun minung tampi tourist pawl an um cio hna i a a zei si hmanh ah uzi nih khan siamah zi nih Etna hla 41 kha van kau la kan sa hna la a ti. Siamah darte nih kha kan tlai hna la le kan lam hna la van ti bak ah a darling kha a thin a phang tuk le a thli te ne kan ṭum tak le anih kha siamah dar zing si zong ah siamah zi keimah cu hla Khrihfa labu 41 te kha Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte ka ruah tikah ka lung nih a phan lo timi hla kha kan van sa kan mitthli he siamah nomi kha kanmah he i tel kha ṭih chuk ngam chuk in um aning kha a zak pah i anih kha mino deuh zong cu si minung an tam ngai hla cu kan sa mitthli he hla kan sa cuka hmun te ahcun Bawipa na ṭhatnak hi kan ti i thla kha kan cam. Cuticun kan pawng kan kam zumtu an si zong kan thei lo zum lo tu kan an si zong kan theih lo mi hna nih thazang tampi kan la an ti mitthli he lunglawmhnak an chim. Ka chim duhnak cu kan kalnak hmun le hma tete le cun pulpit rock an timi tlang kan kainak hmun tete pawl sining zoh tikah hin Pathian a lianhngannak le Pathian nih a rianṭuannak hi khuaruahhar pei a si ko hi ti khi kan nunnak khin fiang tuk in a lang i cu chungah cun Norway kan um chungah kan ei dinmi cu salmon kan timi hika sushi zong i aman a fak tuk i tam deuh tuah i tam deuh aman ding khi theih si ko na aman fah tuk ruangah tlawm nawn te nan telmi te khi mikhi buh kan ei mikhi salmon nga buh kan ei annih cu anmah rili in a chuakmi si caah sio hna an va sio i a thaw tuk i cu nga zong cu kan va ei i a sunglawi taktak ti te kha van chim ta ka van duh i cu bantukin tlang kan va kainak le a thaw tukmi ti le rawl kan va eidin le lungkua chung in khuaruahhar in kan va umkal kan va ṭhutdir cuahmah lio ko zongah hin zeitluk in dah kan nunnak ah tampi rian a ṭuan i a langmi cu zeidah a si ti si ahcun atu cathiang i kan van relmi Marka thawngṭha dalli caang 11 chungnak te kha kan nunnak ah khin a um ngaingai. Cucu kan tlangpi tar ah khan ka van tarmi mah hi tlangpi tarmi hi a ngan tuk hi ka topic hi a ngan tuk ka kheng kho lai lo na tein ka thinlung ah khin tampi hla khi a sak bak an ai sak vancung pennak nun vancung pennak nun ngeitu vancung pennak nun a phurtu kan si ho vancung pennak nun phurtu na si ho ti lo te khi kan nun ah khin ai sak tikah khin atu i Marka chung i kan van relmi ca kha ka thinlung ah khin tam tuk a van ra i tu chun caan zong ah hin ai tong lem lai lo na tein keimah kan nunnak ah khin a van ummi a bia te a si caah hi lio i Pathian Jesuh chan lio ah hin Pathian Judah mi hna zeitluk in dah harnak an rak ton, zeitluk in dah temnak le fahnak le hremnak le lungretheihnak an rak ton tikah an caah theih an rak duh bikmi, an caah a ṭha bikmi thawngṭha an nunnak ah thazaang lak an rak duh bikmi cu Pathian pennak kong kha theih kha an rak duh bikmi a si. Cu lio ah kan nunnak ummi cu kan miphun kong ka ṭhen kho lo. Kan ram dirhmun kong ka thinlung he ai ṭhen kho lo. Kan sining, kan boruak, kan dirhmun si tikah zei ruangah dah cu vancung pennak nun phurtu na si kho vancung pennak nun phurtu nan si ho timi hlasak in ai sakmi hi zei ruangah dah cu ka nun ah cu a lang lengmang hnga tiah ka ruah tikah hi Judah mi hna an rak temnak le an rak tuarnak i theih an duh tukmi vancung pennak nun ahcun van vawlei ahcun hremmi si ko hmanh usih, vawlei ahcun harnak tampi tong ko hmanh usih, vawlei ah beidong in kan um cuahmah lio ko zongah vancung ahcun lawmhnak kan hmuh lai tiin Rabbi pawl nih an saya an cawnpiakmi hna nih kha vawlei ah cun harnak kan tong ko lai, sihmanhsehlaw nan lungdong hlah u mu tiin an rak hnemhnak awka kha kan nunnak ah khan tampi rian a van ṭuan tikah cucu tuchun caan zongah hin Judah mi hna Rabbi nih an rabbi pawl nih an cawnpiakmi hna cu khah kannih Judah mi cu Bawipa nih a thimmi kan si aw, Bawipa thimmi miphun kan si, kan tem ko, kan har ko, kan tuar ko na tein kan lungdong hlah u sih, vancung pennak nun ngeitu kan si tiin thazaang an rak peknak te kha ka thinlung ka nunnak ah khin a um tuk ve caah Salm number 33 caang 12 nak i an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si timi kha tampi kei zong ka nunnak ah khan rian a ṭuan ve i cucaah cun tuchun ni caan ah Judah mi hna an rak temnak le sal in harnak Babylon nih an rak tem an rak hrem hna nak le an dirhmun an sining zoh le tuchun ni caan ah kan sining kan dirhmun tuak le ruah tikah hin ziah ah Bawipa nih a thimmi miphun kan si ve ko cu te vancung pennak nun phurtu sinak ding caah hin a fawimi a si ṭung lo ti khi keimah ka nunnak ah um tuk i tuzing ah kan pastor pa nih Bible cawnpiaknak ah a van chimmi kha vancung pennak nun phurtu lawngte an sinak te kha keimah ka caah cun thazaang tampi khi ka van lak. Cucaah cun hika ah mifim Mithiam hna nih vancung pennak an timi an langhmi te ah hin pakhatnak ah Pathian pennak cu hmailei ah a tling te ding a si tiin a ti zong an um. Cun a cheu nih vancung pennak cu a ra lio cu caah cun a phan rih lo a timi zong an um. Cun a cheu nih cun vancung pennak cu atu in ai thok cang a timi zong an um. Cun a cheu nih cun Pathian nih a penmi nunnak a si ti tiang an um i Jesuh nih vancung pennak cu keimah hi ka si a tinak te zong kha tuchun caan zong ah hin kan caah hin vancung pennak timi hi zeidah a si ve? A ra lai ding te ma kan ruah ma? Cun a ra te dingmi ma kan ruah ma? A si cangmi ma kan ruah ma? Vancung pennak nun phurtu kan sinak hi nangmah le keimah kan nunnak ah kan teh i kan nunnak in ai nunpi dingmi kan sinak te zong kha hika hmun te ah van langh chih ta zong ka van duhmi a si. Cucaah cun Jesuh nih Pathian pennak biathli cu ti pek an si cang tiah atu nai ah Cathiang bia kan van rel. Cu cu Pathian pennak biathli timi hi a biathli timi hi zeidah a si hnga? Cu a biathli hi theih khawh lomi, mi nih hngalh khawh lomi si loin theih a har ṭung i mi nih theih khawh dingmi Pathian bia a sullam a langhnak kha Pathian biathli a si ti zong khan an ti i tuchun ni caan ah Jesuh nih nannih cu biathli pek nan si cang a ti tikah hin teh kannih nangmah le keimah biathli a kan pek cangmi hi zei bantuk biathli pekmi ah khin dah kan um timi te zong kha tahchunhnak ah hika ah Jesuh cu mi thong nga rawl a dangh hna lio ah khan minung tampi an ra i hika chung te ah van langh chih ta ka duhmi cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiin ai fiang i a cohlangmi hna caah cun cucu Pathian pennak chungah a lut i Pathian pennak nun a phurtu hna zumtu nun kha a si. Sihmanhsehlaw a leng in biathli nanmah cu bianabia lawnglawng in biathli chimmi nan si ko tiin a chimmi kha zeidah a si ti si ahcun cu mi thong nga rawl a dangh hna lio ah khan an i tel ko na tein Jesuh cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiin a cohlang lem lomi a zul lomi zeitik ah dah khuaruahhar thil a tuah lai i zeitik ah dah cu a khuaruahhar thil cu ka hmuh khawh ve lai tiin khuaruahhar thil hmuh duh ah a rak rami minung kha biathli sawhsawh tiin bianabia i a langhnak zawn te kha tuchun caan ah hin van chim ta le van langh chih ta ka van duhmi a si. Cucaah cun zumtu nifatin kan nunnak kan lamthluan ah hin minung tampi nih Pathian kan zum kan ti ko natein Pathian zumh le Pathian thangṭhat timi le Pathian a pennak a phurtu hna nun cu hlan zongah chim lengmang a si. Theih lengmangmi zumtu hna nun cu zeitik hmanh ah pangpar phahmi ah kal a si lo i hling phahmi ah kal a si ti kha Pathian bia kan theih i zumtu hna nun hi lawmhnak a si lo ti kha kan fian lengmangmi a si bantuk tein tuchun ni caan ah cu biathli tahchunhnak sawhsawh in biathli chimmi a lengmi Khrih khamhnak hnangamnak lawmhnak taktak tinconak nun a nei kho lomi biathli tahchunhnak bianamia sawsawh lawng chimmi zumtu kan si lonak ding kha tuchun caan ah hin a biapi ngaingai ti te zong kha hika hmun in van chim chih ta ka van duh. Mathai thawngṭha dal 18 caang thumnak ah cun ngakchia bantukin nan i thlen lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo ti kha Pathian bia kan van hmuhmi a si. Hika zawn ah hin ngakchia upa ka si cang caah kei ngakchia in ka van i thleng lai tiin vekvuk tiin i thlen kha kan Pathian bia nih a timi zong kha a si lem lai lo dah tiah ka ruah. Cu ngakchia i a nun le ngakchia i a lungput le ngakchia i a thinlung cu amah kha i bochan loin a nu ma a bochan maw, a pa ma a bochan maw, a pawngkam a ummi kha ma a bochan maw? Amah nih mawṭaw a mawngh khawh lo tikah ka pa nih mawṭaw a mawngh i ka kal kho, ka nu nih mawṭaw a mawngh i ka kal kho, ka nu nih rawl a ka pek i ka pa nih rawl a ka pek i ka paw a khim kho tiin amah kha bochannak neih lo tikah a nu a pa a caah bawmtu kha ai bochan bantuk tein hika hmun ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu ngakchia bantukin nan i thlen lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo tiah a kan timi nun hi a fawimi te a si lo. Cucaah cun tuchun ni caan ah zumtu tampi hna nih keimah nu ka nunnak zongah caan tampi Pathian bochan ding hnga tlukin bochan loin ngakchia nun in ka nun Bawipa nih nung seh a ka ti caan tampi ko nain nung kho loin caan tampi keimah duhnak keimah ruahnak i bochan in kan nunnak kar ka hlang tawn i vancung pennak nun phurtu si dirhmun ah caan tampi ka nunnak ka tlolh caan a um ve tawn. A donghnak ah tahchunhnak te pakhat in van chim ta ka van duh. Chungkhar hna an um i an pa cu zuding sa-ei a si ve. Lailei kan ti cu innka khi tawh hrenh awk, tawh i ken awk a ṭhat lo caah minrung te khi innka khi an hrenh i inn tawh i ken ve law nangmah tein na lut lai ti awk a ṭhat lo caah a lengmi paoh nih khin innka khi king i innka kha onh tawn an si i chungkhar hna pakhat hna cu an pa hi zan ah hin a leng a vak tawn i zu a va ding, hawikom sin a vai nuam i zan ṭim le khuamang ah khin a hong lawi i inn cu a kingh tawn i a lawi paoh ah a buai, a nupi a vuak chel, a fale a hrocer hna khan a um tawn i cuticun a nupi le a fale hi an pa lawi lai hi an ṭih ngaingai tawn i zan khat cu an khua ah hlasak zuamnak concert puai a um ti a si i cuka hmun ah cun a hawile he an kal ve. Ruahlopi ah lapsawng si loin Pathian hla an va sa ngelcel i an pa nunnak ah khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan kan ti la maw? An nunnak ah a tlamtlin lonak, a sual a palhnak vialte kha a van a ngaichih tuk i voidang a lawi caan ah si loin tuan deuh te ah khan a hong lawi i innka cu he chat a kingh i cu tikah a nupi le a fale nih innka an on lo. Innka rak ka on u law nan pa ka si hi tiah an ti zongah misual le mihleng le midami an si ko lai. Kan pa a lawi caan hi atu tluk ah a si bal lo caah ti innka an on duh lo. I a donghnak ah an pa cu a lungre thei tuk i hitihin a ti hna, innka rak ka on u, nan pa a thi tiah thawng kan thanh hna tiah an van ti bakin a nupi le fale cu leklak an hong tho i innka cu an van on tikah an pa cu an van hmuh. An lau tuk i voidang ah na lawi caan a si bal lo, voidang na lawi caan a ṭem a si lo caah mi nih an kan hlen in mi nih an kan tuah hrammi a si ko tiin kan ruah caah kan rak chuah lomi a si. Nan pa a thi ti thawng theih tikah kan pa hi misual kut in zudin sa-enak in a thi i si ko lai hi teh kan ti, kan lau tuk i kan rak khonnak a si tiah an ti. An pa nih a timi cu zeidah a si? Khah, ka dawtmi ka nupi le ka fale hna, inn chungah kan lut lai i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai. A liam ciami nan pa kha cu a thi cang i atu cu a thar nan pa a si. A thi cang i nan pa cu a thar te pek nan si cang. Cucaah cun hi kan chungkhar ah hin Bawipa pennak, vancung pennak nun kan phurh khawhnak ding caah nan tuarnak vialte le ka caah harnak, ṭihnak, phannak kan tuahmi vialte hna kha Tuchun ni thawk cun kei le ka chungkhar cu vancung pennak nun phurtu ah kan si cang hna lai tiah a ti hna ti si. I ka chim duhnak cu tuchun ni caan ah hin vancung pennak nun phurtu sinak ding caah hin a fawimi si lo. A harmi chungin cu nun kan kal khawh nakhnga ding caah kan ram caah harsami fangkul te thawh zong kha vancung pennak nun phur le nun hrawmh kha a si ko caah hi vawlei kan nunnak kar kan hlannak chungah hin ahodah nai bochan, ahodah kai bochan? Ngakchia nih cun amah ai bochan lo, a pa ai bochan, a nu ai bochan, a caah bawmtu ṭha bik ai bochan. Ngakchia bantukin kan zumhnak le kan nunnak ah Khrih Jesuh i bochan hna u sih law kan nun cu Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi nun in kan nungkar kan hlang lai i Judah mi hna nih harsatnak an rak ton i beidonghnak an rak ton cuahmah lio ah Bawipa nih a thimmi miphun dawh kan si hi nan lungdong hlah u, tuar hlah u, vancung pennak nun phurtu kan sinak ding caah hi vawlei cungah kan tem ko na tein vancung ah cun hi temtuarnak le fahnak a um ti lai lo tiah Rabbi Paul nih tha an rak pek hna bantuk tein tuchun ni caan ah kan tonmi zumtu kan nunkar kan hlannak nih hin vancung pennak nun phurhnak ding caah kan tonmi thil vialte hi cawnpiaktu le kan nun lamthluan lamhruaitu a cang ko seh ti te kha tuchun tuzan lei caan ah thazaang peknak le caan tawite a bia kan van hrawm khawhmi a si i kan chim sualmi kan rel sualmi um ahcun kan Pathian nih kan ngaithiam sehlaw a ṭhami a um ahcun kan dihlak ca zongah kan Pathian a thar in thlua kan chuahpiak ko seh ti te kha van chim ta ka van duh.